Toke sawit. Ya. Toke dua baradia. Ya. Toke sawit na baju batik siramak tu toke sawit tu. Abang Tommy. Sepuluh amanda sepuluh talua bayu ala buang kapa merapik ke tepian. Nyampang bakasi atau kesawit joran jauhan ambil tak dorong sayang mana kau sadang kasih hanya tinggalkan. Toke sawit toke bada berdua baradia tuka banyo jale hilang di ramat tabak abanan medo kawan nan membau iyo toke batako kecilnya kini pakai topinya kasihku. Iyo gagadas pakai topi sebantu lele toke miso. Iyo tengah malam pukul dah balik pada buah madilawi di pantai Banda Sapuluh. Dipandang dunia sangat lawe sayang dalam kala tapawi tapaso iman di patah agama. Dek Bang Tommy ala tamanu dek kaki la bangke kulo. Dek tak gabak hujan di gunung takkan payung malam moda. Iyo makan duang oi. Mana banyak pitinya? Bangmul bepasan kini dang ada toki bada samalam ko. Badua baradik toki sawit malam kini nama banyak nan tabatu sakunyo. Iyo toke sawit cubola dang aja toke bada badua baradianyo. Kok toke sawit saku-saku nyolai taba tapi koran cabi tu isinya. Kandak nak samo didendangkan nan bujang-bujang dengakan kini Banda Sapuluh iko lagunya sadu iko lah dulu kita. Oi nande adia tarimo pasan awak gagah bapi tipulo tapi ado sayang sakete selaweku dunia tak kambangan to babini de indah ajuy mak
sedang lewat tulai bakandang awak nambujang ayam di malalo onyong. Banyak bana piti di pinggang indak babi ini apa gunanya. Iyo ma tukang kandang dengan laki ini biarlah kami badendang. Kok sampai mati nembujang indak babi ini teragak bakubu aja batang pisang. Iyo ma op ah amor ini kaya mol amwa agi de pelo damol. Kok iyo awak kamanika agi de pelo samalam ko beko toke bada jadi saksinya ba itu ganda samalam ko. Rina menikah jotoke badanan kok wati menikah jotoke sawit pulo. Alangkah bahagia awak berdua indak kabar pisah sampai tua. Ya lola ya. Pakai reben malam kini ala ruswa dan namanya boy. Itu kok lama pula dia ke babi ini yang suala minta sore anyui. Iyo ma Ica-ica mencari api nama tonyo kasihku juga. Biabi biala tande tilakan naik ke baju. Iyo ma di Sikuado tokirandai tapi hendak menyumbang pulo. Nyampang isuk jadi marah pulai lai bagurau lama tuaganyo. Inyolaya do tokirandai tapi hendak bapiti pulo. Kaba-kabanya orang rumah inyo lah bacare mungkin inyo pasaling kuat orangnya. Kanda indah dah kata tagun kamari toki bada sudah iko. Ada pulo nan sandura unonda baranti diracanyo. Iyo ma op duduk lu damol paniang beko damol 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 duduk lu paniang beko kapal oleng kapten. Ah, kamala itu pulang lo lah. Ah, tunggu lo. Ala gulay dah, bang Tommy apa lah gulay?